Tuhunah Pasian nasem tampi in a zat kha pukna cih pen Pasian nasem tampi tak mah in sang zo lo ci leng, hih kha pukna a zangte in bang Lai Siangtho bulphuh a a zat uh hi a, a sang zo lote in bang Lai Siangtho siksanin sang zo lo uh hiam? Ko mipite in tua kha pukna sungah kihelhuai hiam? Tua kha pukna sungah a kihel khawng om ci leng Pasian Kha Siangtho nasep taktak mah ahi diam? Hih dotna tawh kisai a tominah bang ci thei i hiam cih leh, hih kha pukna tawh kisai pen Lai Siangtho ah om lo hi. Mihingte phuahtawm hi a, Kha Siangtho tawh kisai lo hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Hih tengah dotna ah, bang Lai Siangtho, a nialte in bang Lai Siangtho mun kawk ci. Tua ciangin ah a zangte in ah bang Lai Siangtho mun bulphuh ci. Tua ahih manin hih a zang ngeite in ah koici banga bang Lai Siangtho mun bulphuh hiam cih en masa ding hi hang. A Lai Siangtho mun bulphuhte uh pen a diakdiakin ah Kilakna lian 1na a neu 17, Ezekiel lian 1 neu 28, Daniel lian 8 a neu 17, 18 le a lian 10 a neu 7 pan 9 cih dan. Tua khawng le a dang mun pawlkhat hi. Tua ciangin ah, Mate lian 17 a neu 6na cih khawng a bulphuh uh hi a, tuate bulphuh in ah kha sungah pukna a ci uh ahi hi. Ahi zong tua Lai Siangtho a bulphuhte uh i et ciangin ah mi khat Kha Siangtho ngah in tua cianga puk in khua phawk lo cih dan, ahih kei leh Kha Siangtho ngahna hanga puk cih bang khatvei beek om lo a, tua mite pen a puksak om cih bang hi zong hi lo, amau vision khat mu, ahih kei leh Pasian kilakna khat ngah, tua a ngah ciang vua Pasian mai-a, Pasian bia a, a boksuk uh, a kunsuk uh hi. Tua ahih manin kha pukna i cih tawh a kisaina om peuhmah lo hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Tua hi in Lai Siangtho sungah a puk a om phial leh zong, maw? Lai Siangtho sungah a puk a om phial leh zong nambat khatna bang gen nuam hiam cih leh, tua i gen mah bang mi khat in vision khat ngah, Daniel tungah khat vantungmi hong tung maw, ahih kei leh Kha Siangtho in ah mailam thu ding hong lak maw, ahih kei leh nungzuite mual tungah Topa Jesu mel kilamdang in ah a vang tawh om in tua a muh ciang vua boksuk uh cih dan. Tua a muhna tungtawn vua a boksuk uh hi a, thu dang hang hi lo hi. Tua ciangin ah tua bangah a muh uh ciangin ah zong, a boksuk, a muh, tua dan a muhna zong tam lo a, a hun simsim a, tun kha pukna bawl ni, ahih kei leh mai nipi ni, tua dan in revival bawl ni cih bang ahi thei hi lo hi. Tua khit ciangin ah, hih tawh kisai, amau le amau a boksuk uh hi a, a puksak vangliatna khatpeuh, ahih kei leh kha khatpeuh om cih bang hi lo, force khatpeuh in a puksak cih zong hi lo, kisu ahih cianga, a talpan tawm kisawn ahih cianga a puk uh cih bang zong hi lo, amau i muhna tungtawna Pasian mai-a, Pasian bia a kunsuk uh hi cih tua thu thumna ah kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah, a tuk uh ciangun ah zong thaltuk lo in ah a mai-ah boksuk tektek uh hi. Thaltuk valval cih bang, kipai valval cih bang om lo a, a mai-ah amau i ngaihsut tawm tawh tua bangah a boksuk ngiat uh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Hin tua teng i et khit ciangin ah, hih tawh kisai dina a masa i gen mah bangin Lai Siangtho sungah om lo hi. Lai Siangtho sungah kha sungah pukna cih bang om lo hi. Pukna dang khat a om khat bel, kammal nih vei bang kizangin tua pen Sawltak a lian 5na ah hi a, a masa a puk pen Ananias hi in ah, a nihna a puk pen Safira ahi hi. Pasian thukhenna thuak a, a puk uh hi a, a si uh ahi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Lai Siangtho buppi i et ciangin ah kha pukna cih bang om lo hi, nambat khatna. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho gah tawh zong kisai beek lo hi. Kha Siangtho gah pen Galatia lian 5 a neu 22, 23 a hong gennate en le hang, hih kha pukna tawh kisai peuhmah lo a, kha pukna om peuhmah lo hi. Tua ciangin ah Kha Siangtho in ah mi Kha Siangtho a ngah uh ciang tua bang a puk cih bang zong om lo hi. Gentehna Saul bang Damascus a a lut ding kulh kongpi kiangah khuavak in kap pai ci. Kha Siangtho ngah a puk cih bang om lo hi. Tua ciangin ah bang phawk leng ut lai hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Kha Siangtho tawh kidimnate i et teh pukna khat zong om lo hi. Efesa lian 5 a neu 18 panin suk le hang, Kha Siangtho tawh a kidimte koici bang a nungta hiam cih hong genna bang en pak le hang, tua tengah Kha Siangtho tawh a kidimte lungdam, lasa, a lungsim sungah Topa phat, tua khit ciangin ah pasal in a zi it, zi in a pasal zahtak, tua ciangin khat le khat kiniamkhiatna, khat le khat tungah kiniamkhiat in, ki-itna tawh kalsuan diamdiam, kithumang diamdiam cihte Kha Siangtho tawh kidimna i a gah ahi hi. Kha Siangtho gah a tuamin om a, Kha Siangtho tawh kidimte hih dana nungta cih zong tua Efesa lian 5na bangah hong gen hi. Tua hi in koi mun koi mun en ta le hang, hih pukna pen om lo a, Kha Siangtho tawh zong kisai loin, Kha Siangtho nasepna zong hi lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah bang gen, bang tawh khup nuam i hi hiam cih leh, kha sungah pukna, mi khat a va kihel kha khat, va puk kha zong hi thei kha mah inteh, kilawng a puk zong om kha thei inteh, kilawng lo a puk zong om kha thei inteh, force khat peuhpeuh, kha khat peuhpeuh in nasepna hanga zong puk hi kha thei inteh, bangmah in na sem kei a kinei uh hi cih theih nading zong bangmah thei khang, zong i cih theih nading zong om lo hi. Ahi zongin i cih theih thu in bang hiam cih leh, Lai Siangtho ah hong gen Kha Siangtho nasepna hi lo hi. Kha Siangtho in tua bangin na sem ngei lo hi. Lai Siangtho in hong hilh lo hi. Tua ahih manin kha pukna i cih pen Kha Siangtho tawh kisai lo a, Lai Siangtho tawh kisai lo a, pawlpi i zat ding zong hi loin, thu um mite i zat ding zong hi lo hi. Tua hi in ah, Lai Siangtho tawi-a Pasian thugen hi ing i cih leh hih peuhmah zat nading thu om lo ahi hi ci-in ah i thu tua tawh a khup hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.